Ҷыдарас иамои аԥсуаа рфольклор Аԥсни Ҭырқәтәылеи? Уахатәи ҳтема. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа. Уи алацәажәараз дааҳаԥхьеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Арда Енвер-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиара збаша. Зегь раԥхьа иргыланы ҳазааҭгыларц сҭахын иара афольклор закәу, ҷыдарақәас иамоу, иара убасгьы жанрқәас иаҵанакуа. Афольклор ари ишдыру еиԥш ажәлар рҟәышра, ажәлар рдырроуп. Уи рацәакгьы иҵӡом афольклор хазы маҭәарны ишьақәгылеижьҭеи, афольклори аетнографиеи ешьеи-ҳәшьаԥеи реиԥш абасҟак иеизааигәоу, иузеидымхуа иҟоу роуп. Аамҭак ыҟан аетнографиагьы афольклоргьы акны иахәаԥшуаз, аха иахьа аамҭа иаҳнарбеит, афольклор уи ажәалатә иоуп, аетнографиа даҽа хырхарҭак амоуп, аматериалтә иаҳҳәап, мамзаргьы ныҳәак акытқәа иҟарҵо ақьабз зцу. Аԥсуаа ҳара ҳфольклор аҭҵаара, анҵареи аҭҵаареи иалагеижьҭеи мбатәык ҵӡом, избанзар уажә ааигәоуп ҳара аҩыра анҳауз, 1900 шықәса анҵәамҭазы ҳәа. Уанӡа иҟан, хымԥада, иаауаз Аԥсны интерес измаз, аԥсуаа рхымҩаԥгашьа, рхдырра, рхәыцшьа, аха уантәи еиқәханы иҳамоу рацәак ыҟаӡам. Аҵыхәтәантәи 1900 шықәса азбжа азоуп иаҳараӡак аурыс ҵарауаа убри иқәццакны. Аха аҩыра злаҟамыз ала, уи аԥсуаа рфольклор аныԥшуа, аԥсуаа рдоуҳатә культура еиднакыло амазара зегьы аныԥшуа изыҟамлацит. 1862 шықәса рзы аԥсуа нбан анышьақәгыла, усҟан Пиотр Карл усла ихациркит, иара еиқәиршәоз аҟын убра маҷ-саҷқәак. Анаҩс Бартоломеи изҳәаз еиԥш, егьырҭ ашколқәа анаадырт нахыс ауп еиҳараӡакгьы уи иаҳа игәцаракны ашкол иҭалоз ахәыҷқәа, рҭаацәа, рыкәша-мыкәша иҟаз, рҟынтә адҵақәа ирымаз ала еизыргон. Хәы змам аматериал усҟантәи аамҭаз еизыргаз иахьагьы ус еиԥш ухы иаурхәартә еиԥш агәра угаратәы иҟоуп. Иаҳҳәап, уажәы ҳара ҳаԥсуаа, аҵара змаз, аха аҩыра ахьҳамамыз аҟынтә, аԥсуа раԥхьаӡатәи аетнограф Ажәанба иҟан, иҟоуп. Ӡиуау иазку, иаҳҳәап, амцхаҵарақәагьы ирызку, еиҳарак уи аетнографиа иазкуп, аха афольклортә текстқәагь аныԥшуеит. Анаҩсоуп раԥхьаӡатәи аԥсуа фольклорист ҳәа иԥхьаӡоу Ашоҭа Хьыҷ-иԥа Салаҟаиа уи ҩбаны ихишоит. Асовет мчра шьақәгылаанӡатәи, асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахьтәи аԥсуа жәлар рҿиамҭақәа анҵара, аҭҵаара ҳәа. Уанӡатәи имаҷуп, избанзар аҩыра змаз, игәцаразкуаз, уи иазҿлымҳаз, уиаҟарақәа зыҟамлеит, арҵага шәҟәы ҳамамызт, ҽакы-ҽакы, зегь раҵкысгьы иаҳа зылшаз, иаҳа игәцаракны иахьа уахеи уи иаҿыз Гәлиа Дырмит Иосиф-иԥа иоуп, уи анаҩс егьырҭ иааиҵагылаз рызынтәык зегьы уи хықәкыс ишьҭырхит. Ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳҵарауаа, хықәкыла афольклор аҭҵаара инапы алакымзаргьы, дарбанзаалак, избанзар убраҟа иҟоуп ҳаԥсуа фольклор аҿы ҳара ҳҭоурых, ҳара ҳбызшәа, ҳара ҳетнографиа, ҳара ҳфилософиа, ҳԥсихологиа, жәларык шеишықәсала, зқьышықәсала иаԥырҵоз, рҟәышра, рдырра, рԥышәа зегьы аазырԥшуа, џьара-џьара игәылыршәан жәакала иҳәоу, џьара-џьара инеиҵыхны иҳәоу. Уажә хықәкыла ҳазааҭгылозар, Нарҭаа ирызку аепос, ус еиԥш агәаанагара узцәырҵыр алшоит, абри аԥызҵаз ажәлар маҷӡам, жәлар дуӡӡоуп ҳәа. Нарҭаа репос ҳара ҳаԥсуаа ҳадагьы измоу рацәаҩуп. Адыгақәа ртәы ҳҳәозар, уи ҳара ҳашьцәа роуп зынӡаск иаҳзааигәоу шьала-дала. Аха ауаԥсаа, ачечен, мамзаргьы ҟәарҷахақәак ақырҭқәа рҟынгьы иҟоуп, мамзаргьы егьырҭ рҟын иҟоуп. Аха уи ҵабыргыҵәҟьан, ма ҳара аԥсуа-адыга жәлар ҳаилахәны ҳаныҟаз акырӡа аамҭақәа раԥхьа бызшәакала ҳанцәажәоз иҿиаз акәхоит. Уа, шамахамзар, ахьӡқәа ракәымзар, аишьҭагылашьа маҷ-саҷқәак роуп уадаҩрас, еиԥшымзаарас иубо. Ус анакәха, жәлар дуӡӡан. Иара аҭоурых аҟынгьы Аԥсны аҳәаа ахьынӡанаӡааӡоз иқәынхоз ажәлар рхәыцшьеи, ргьамеи, рфырхаҵареи, ражәа ахакышьеи, уи иаҵаз, иаҵаҵәахыз амаӡеи зегьы-зегьы аныԥшуеит. Рыцҳарас иҟалаз, ҳара ҳаԥсуаа иаԥырҵаз аҿаԥыцтә ҿиамҭа иахьа еизганы иҳамоу, уи зынӡаск имаҷӡоуп, мацәак аҟароуп иҟоу ҳәа уҳәартә еиԥш, сара иҟәнысшьаӡом, аха ажәлар ихәыцуаз, иаԥырҵаӡаз, иаҳцәыӡыз рацәаӡоуп, аҩыра ахьҳамамыз, аҩыра анҳаугьы иаҳзеиқәмырхаз. Абри ааигәа Аџьынџьтәылатә еибашьра Аԥсны иҟаз 93-тәи ашықәсқәа рзыҳәа аинститут, аԥсуа ҭҵаара институт ирблыз аҟынтә иҭымҵӡакәа иахьа-уаҵәы иҭыҵуеит ҳәа иззыԥшыз ҳҵарауаа дуқәа, Инал-иԥа Зыхәба, Салаҟаиа уҳәа русумҭақәа даараӡа ирацәаны иалаблит. Иахьа иузмыргьежьуа. Усҟантәи аамҭа азыҳәа аӡәы унаидыххыланы, Нарҭаа репос иазку ҳәамҭак, Нарҭ Сасрыҟәа иара ихаҵара, Нарҭ Сасрыҟәеи Дауи ҳәа уҵаауазар, уи уадаҩра аҭӡамызт. Шьалуа Денис-иԥа, Инал-иԥа Абаеви есқьынагьы еиҿцаауан, аимак рыман. Изтәыда Нарҭаа репос? Ауаԥсаа ҳа иаҳтәуп рҳәон, адыгақәа ҳа иаҳтәуп рҳәон, аԥсуа ҵарауаа ҳа иаҳтәуп рҳәон. Ҽнак абра аԥсуа ҭҵаара институт имҩаԥнагоз аконференциаҿ Абаев далахәын, иҭаххеит агәра игарц азы. Уаала, агәра умгозар, ҳцап, жәабжь ҳәа ибзиак иҟан, ҳиазҵаап ҳәа ус иабжьигеит Инал-иԥа. Еицны ицеит аҩӡык адыриҿы. Иахьнеиз Нарҭаа ирызку ажәабжь ҳауҳәар ҳҭахуп ҳәа ианиазҵаа, ишԥашәҭаху, баба, ашәа анакәу, ажәа анакәу, жәеинраала анакәу ҳәа. Ари ус еиԥш игәы иаанагеит, иҟалап, абри џьара хәмаррак, ҩысҭаарак аҵазар ҳәа. Ибзиоуп, ашәаны иҳәа. Иԥхьарца неихан ашәаны иҳәеит. Нас уашьҭа даҽа жәабжькны иаҳзеиҭеиҳәаат ҳәа. Уи уадаҩрак амаӡамкәа ус еиҭеиҳәеит. Нас ижәеинраалан иҳәаат ҳәа ихышәшәо. Уигь уадаҩрак ацӡамызт. Агәра игеит, дарбанзаалакгьы уназдгылалак аԥсуа зхатәы ҭоурых пату ақәызҵо, зхатәы ажәа ԥшӡа пату ақәызҵо унеидгылар, еихашәа аҳәара шилшоз. Ус анакәха, жәаҳәарада, Нарҭаа ирызкызгьы, егьырҭ ажанрқәагьы иахьа уахеи уаҵәы зегь ҵыхәаԥҵәара змамыз ыҟан. Иҟан ус еиԥш ажәа бзиа баны изыӡырҩуаз, иахьа хәынтә иаҳахьаз зегь даҽа ҿыц уакала игалон. Насгьы ҳара ҳажәлар ирымоуп дара рхатәы иҷыдоу ҟазшьа, егьырҭ ажәларқәа излареиԥшым. Ажәа иҳәозар, абри иажәа далгама ҳәа дызхәыцуаз аамҭа ииҭон. Уи далгеит, аха даҽакы ахикыр иҭахызар, убри аҟынтә абарҭ ҳаҭыр еиқәҵарагьы аныԥшуан, ажәабжь еиҭаҳәара. Даҽакуп, даҽа зҵаароуп, даҽа знеишьоуп, иеиҭеиҳәоз, ианеиҭеиҳәоз, иззеиҭеиҳәоз, зызкыз. Акы ааӡара, акы агәышьҭыхра, ҩба, ари аҿаԥыцтә ажәа зҿаз, имаҷны иаҳазаргьы аҟара ахаргыланы еиҭеиҳәар илшон иара ибаҩхатәра иарҿиаз, иажәа азыҳәа иџьыба дҭалаӡомызт, ахшыҩ азыҳәа дкәадаӡамызт, иара иаҳахьоу, дхәыҷы аахыс иаҳахьоу рызынтәык ирыликаауан, иаҳа ижәларгьы ӡырызгоз, ирымаз, ирчаԥахьаз ахьӡ, иахьиҭахыз ахырхарҭа иҭозаргьы, уи амаа икын, доуҳала дбеиан азоуп. Аԥҳалҟаҵаҩ диҩызан, шәҳәар сҭахуп. Аԥҳалҟаҵаҩ диҩызан ҵабыргыҵәҟьаны. Избанзар, ҳара школс иҳамаз ҳабацәа, ҳабдуцәа еидтәалан аҷаԥшьара, мамзаргьы аусеицура имҩаԥыргоз аҟынтә иахьа уаха ираҳауан. Аиҵбацәа рывагылан еснагь. Уи ажәа еимадара ыҟамызҭгьы, хымԥада ус еиԥш рҿаԥыц ӷәӷәахаӡомызт, ҵарада хшыҩ рыман ҳәа ззырҳәозгьы уи азы акәын, џьара ҩыџьа-хҩык еимакык роума, абни еиҭарҳәоз ала ирыԥшаауан, амаа рҭон, маанала ицәажәон, игәы цәымҟьаӡакәа индырнышәон. Убырҭ зегьы-зегьы аарԥшуп ҳаԥсуа фольклор аҿы. 1900 шықәса азыҳәан ҳажәлар арыцҳара ду рхыргеит, аҭоурых аҿы амҳаџьырра ҳәа ҳзышьҭоу. Иҩнашеит, атәым тәылақәа рахь инанагеит. Аха уамашәа иубаша, абриаҟара аамҭа шцазгьы, еиқәдырхеит. Уимоу, иахьа аҵарауаа иҭызҵаауа ижәбарҭоуп, Аԥсны инхо аԥсуааи, иаҳҳәап, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуааи рфольклор аҷыдарақәа шамоу, иҟоуп, иаҳҳәап, иаҳа архаикатә цәа зыҟәну, Ҭырқәтәыла еиқәдырхаз, убри ҳазааҭгыларц сҭахын, еиԥшымзаарақәас, ҷыдарақәас ирымоу. Сара ҵабыргыҵәҟьан Ҭырқәтәыла сцахьеит акырынтә, ҳаицны аҵарауаа Зураб Џьота-иԥа Џьапуа, Виачеслав Андреи-иԥа Чыргба, Адгәыр Пата-иԥа Какоба, хазы ауниверситет аҟынтәи Диана Сарбиони-иԥҳа, Оҭар Платон-иԥа уҳәа ирацәаҩны, уадаҩрак ыҟаӡам. Аиҳаратә, абари абиԥара иаҵанакуа аиҳабацәа, иахьагьы уиаҟарақәа уадаҩрак рыманы, иргәаламшәо иҟам. Абри абжьаратәи, мамзаргьы аӡбыратәи абиԥарақәа рҿоуп ауадаҩрақәа ахьыҟоу. Ҳара ианаҳҵеит 2009, 2010 шықәса рзы Нарҭаа ирызку. Ус еиԥш агәаанагара цәырҵуеит, Аԥсны уашьҭа Нарҭаа репос иазкны еиҭазҳәо ыҟаӡам, Ҭырқәтәыла ҟалашьас иамоузеи ҳәа. Ианаҳҵаз ҩыџьа-хҩык рҟын убри ажәабжь ҳәа убасҟак дагәылахалан еиҭеиҳәоит, иара иблала ибазшәа, убри имҩаԥысуа иеиҭеиҳәо ахҭыс иара дагәылагылазшәа. Ус анакәха, уи абрантәи иргаз, убра иеиҭарҳәоз, игәникылаз аҟынтәи ҷыдарак ҳәа рацәак акгьы убаӡом, аха ами ибызшәа абеиара, шаҟа ҵаулара амоу, шаҟа ҩныҵҟала доуҳала аԥсуа жәлар иаҳтәуп, ҳара ҳҟынтә иҿиеит ҳәа ишьақәзырӷәӷәо азхаҵара иман еиҭеиҳәо. Уимоу, Аԥсны иҟан аҭыԥқәа, абарҭ Нарҭаа ртәарҭа, ргыларҭа, рӡыхь, Нана Гәында, иахьагьы ирҳәоит Аԥсны лтәарҭа ҳәа. Убыс еиԥш Нарҭаа ирыдырҳәалақәоз рацәан. Аха уашьҭа уи даараӡа имаҷӡоуп, уара лашәарала акәымзар, унадыххылан иузынҵаӡом. Иаҳҳәап, убрахьынтәи ҷыдарақәас ижәбаз акрыҟоума, ара ҳа ҳҿы еиқәымхаз асиужетқәа уахь еиқәхаз, мамзаргьы уа еиқәханы ара еиқәымхаз? Уи, иаҳҳәап, ус еиԥш Нарҭаа ртәы мацара акәымкәа, афольклор зегьы атәы уҳәозар, иуԥшааша ыҟоуп. Нарҭаа ртәы уа ирацәаӡам, амала ҳара ҳаԥхьа дара рхаҭа, иаҳҳәап, Орҳан Шамба, Умар Бигәаа, Аҳараниа Џьамал, убырҭ ианырҵақәаз ыҟоуп, урҭ рҟын афольклор ианырҵаз, амала рыцҳарас иҟоу адиктофон ианырҵаӡомызт, урҭ абжьқәа еиқәымхаӡеит. Амни аҩырала ианырҵоз, аҩыра аҟынтә зегьы акоуп, амни алитературатә аус адулара, аиҭаҳәарақәа урҭ зегь канаԥсоит. Аха амни аиҭаҳәара аҟынгьы уаҩ қәыԥсычҳара акәыз ауаҩы иажәа ахыкышьа, ибжьагашьа, ақәыӷәӷәара иҟаиҵо акырӡа уанаҳәоит. Иара иҩныҵҟа дҭагылазаашьа, ажәабжь еиҭаҳәара дахьынӡазыҟаҵо иззеиҭеиҳәо, дрылаԥшны еиҭеиҳәоит, ҵакыс иеиҭо. Убырҭқәа еиқәымхеит акәымзар, Нарҭаа ирызку, шамахамзар еиԥшуп, нас асамысақәа уи авариант рахьӡуп, Аԥсны иахьазкын иануҵаз иҟынтә ҽааны иануҵар, акы агирхоит, акы ациҵоит. Уи игәалашәара зеиԥшроу еиԥш, иҭагылазаашьа зеиԥшроу еиԥш. Зеиԥшла еиԥшуп ҳәа сыԥхьаӡоит Нарҭаа ирызку самысақәак акәымзар. Аҵасқәагьы еиқәхеит, иаҳҳәап, афольклор аҟынтәи, ажәытәтәи афольклор аҟынтәи иаауа, иаҳҳәап, акәашарақәа рҿы, ашәаҳәарақәа рҿы, аҭәҳәақәа рҿы. Убырҭгьы ҳарзааҭгыларц сҭахын, иаҳҳәап, акәашарақәа рҿы. Иаҳҳәап, аҭацаагара, ашәа аура ашьа ҳәа иҟаз, убригьы иахьынӡаздыруа иҭышәҵаахьеит, ҳалацәажәарц сҭахын. Иахьа Аԥсни Ҭырқәтәылеи ҭацаагарашәа шырҳәо аиԥшымзаара ауп. Раԥхьа иргылан иҟалап, уи Аԥсны араионқәа, Аԥсны аибааӡара рыман, иаҳҳәап, аӡәы ихылҵ даҽаӡәы, даҽа раионк ахь ааӡара дишьҭуан. Уа ус еиԥш рҳәоит, аҳҷаԥсаа ирааӡоз иаҳа џьбараны драаӡон ҳәа. Ҵабалаа иҳаршьамхыҵроуп, иҳалаӡара рымоуп ҳәа. Иҟалап абри аҿаҩа, аԥсабара аҭагылазаашьа анырра анаҭон, убырҭ иаҳа лаӡара рыманы аихаҵгылара рыман. Мап исҳәаӡом егьырҭ аихаҵгылара рымам ҳәа. Уа иҟоуп еиԥшымзаара, иҳәап, рышьтәашьышьа, рыстол архиашьа, ахыбжа ақәҵара, ашәак ақәҵара, урҭқәа зегьы аҷыдарақәа амоуп. Ани абызшәа аҟынтә маҷ-саҷк аҷыдарақәа шамоу еиԥш, убыс еиԥш. Аҭаца аагаратәы ҳҳәозар, аҭаца дрыман ианааиуа хынтә дхырхәаны, ланхәа, лабхәа, бжьара абас дыбжьысны дцоит. Уашьҭа аҩны дынхаргало аамҭазыҳәа, ҳара Аԥсны ҳзышьцылахьоу аҟамақәа рҿы еиҿадырсуеит. Еиҿадырсны аҩсҭаа дырхарымхааит ҳәа. Уаҟа акьарахә аԥынҵеи аҟама аԥынҵеи еидкыланы убра дыҵасны дцоит. Исыздыруам, иаҳа ижәытәтәиу, аха уа аҟамақәа ҩба ҟарҵаӡом, ус еиԥш иҟоуп. Аҭацаагарашәа ҳара ишаҳҳәо, уа ишырҳәои акы акәӡам. Анаҩс, иаҳҳәап, амҳара уагьы ҟарҵон, арагьы ҟарҵон, амҳараҿы еизон аҷкәыни аӡӷаби руадаҿы, алаф рҳәон, акыр аҵх ԥырҽуан, уахык мацара акәым, ҩаха-хаха еизаны, убраҟа убри убыс еиԥш иҟан, еибадырганы, агәыла ӡӷабцәа, агәыла ҷкәынцәа, ақыҭа анҭыҵынтәигьы, агәыла ақыҭа аҟынтә иааны убра еибабон. Урҭ рхы еиқәиҭын, урҭ еиҳаб дрылаӡамызт, еизааигәаханда, еицәажәанда, рыбз ԥибаҽындаз ҳәа акәын, аха аӡәгьы дыргәаар ҟалаӡомызт. Иакәымк инааз жәак аӡәы игәы цәырҟьо ус еиԥш иҟамызт. Убырҭ анцоз аамҭазы ҳәа, шьҭа ашарахь адәы инықәлоз, инеимпуаз аамҭазы аураашьа мҩаԥыргон. Аураашьа абас ржәҩахыр еибаркны аӡәи-аӡәи рнапқәа, рнапык ылеибадан, агәҭа аҟын аӡәы дҭалон, убри ахапа иҳәон. Ахапа ииҳәоз лафашәан. Ма аӡә ҵәылихуан, мамзаргьы зыҩны дыҟаз аҭаца, абри ҳара иҳамоу аҭаца ҿыц иԥшур шәасҳәап, унаныкьара ҳәа ицо, убра аҭаца лҵәылхра шыҟоу еиԥш, убыс еиԥш убри иашьашәалала ирҳәон, аха абарҭ ирҳәонаҵы иандырӷызуаз аамҭазы ҳәа шьапыла аҭӡы иасуан. Аҭӡы иасны усҟан амҳара зладыргылоз ишышны иҟаз, нышәаԥшьла ишьыхны иҟаз акәын, амни аҭӡы иасны икыддырҷар акәын. Анышәаԥшь кыддырҷон. Анышәаԥшь кыддырҷон, адәаҟынтәи дааԥшны аҩныҵҟа иҩнагылоу дубаратә еиԥш. Уи зыҟарҵоз акылԥшраз мацара акәӡамызт уаҟа уи хықәкыс иҟаз. Аҭаца иаанагаз дԥыршәон, лнапы ҟазоума уаҵәы ҳанааиуанӡа абри шьыхны иҟалҵо иҟалымҵо, убри аԥҳәыс лакәын иҟазҵоз. Лыгәцаракра ахьынӡа. Лыгәцаракра, ахаҵа уа дыҩназар, аҽынла иԥхашьара дуун, убри аҟынтә лара аҭаца лакәын уахь иҩналоз адәахьалагьы аҩныҵҟалагьы ашьыхра. Уи дазыҟаҵан, уи дхәыҷы аахижьҭеи есымша аҭацаагара аҟны илбоз акәын. Азыҳәа уи дазҟазазар акәын лымаашьара, леилҟьара, лнапҟазара, лысасдкылара, лымгәаара, лычҳара зегьы аныԥшуан. Убри ҳа ҳҟны еиқәымхаӡеит. Уи афольклор аҟны еиқәхазоуп, иаҳараӡакгьы Ҭырқәтәыла ианҵаны ҳа ҳҟынӡа иааӡазоуп, уа еиқәдырхеит. Ҭара анынҵәауа иааилагыланы иҟарҵо кәашароуп. Аурашьа! Аурашьа, салаиасуаз! Аурашьа! Аурашьа, ачуан дыҭан! Аурашьа! Аурашьа, санлеиасуаз! Аурашьа! Аурашьа, акырзан дыҭан! Аурашьа! Ҳаи, ҳаи! Иҭабуп, иҭабуп. Аҵыхәтәан, ахысра. Ахысра аԥсуаа ҳҟын ихагамкәа, иԥагьамкәа, хынтә еиҳамкәа ихысуан, уи иаанагоз иакәын, аизҳара аҩсҭаа ддыршәон. Ахысра атәы анаҳҳәа, иаҳҳәап, амра, амза атәы ҩнаклакгьы ихысуан, убри дыԥхарҵон аҩсҭаа, абри иаԥырхагахаз. Шәкы рахьтә акы неиуеит рҳәон. Аиеи, шәкы рахьтә акы неиуеит рҳәон, абни ашьҭыбжь аргара, аки-аки неихаԥшьны, убри ацәгьара ҟазҵо аҟны инеиуеит ҳәа. Араҟагьы изхысуаз уи акәын, ахьӡ-ԥсахра, анхәа лҟын, абхәа иҟын амцәажәара. Ианамуӡах хымш рнаҩс анхәа ланцәаҩуан, аха абхәа иҟын амцәажәара. Хаҵеи ԥҳәыси еицны анхәеи абхәеи рҟын реиццәырымҵра. Уи иахьагьы еиқәхеит, ҳа ҳҟын уажәшьҭа ахьӡҳәарақәагьы ыҟоуп, аха дара рҟын ахьӡҳәарақәагь аиҳабацәа рҟын иҟаӡам. Убра аиԥшымзаарақәа ыҟоуп. Helal olsun, helal olsun. Иалукаартә иҟоуп аураашьа, мамзаргьы иахьа еинҟьаны, ӷәы иасны, ӷәы еилабеила, ҳа ҳҟын иқәымхаӡеит. Уа гәыҩбарақәак ыҟоуп, аԥсуаа рыда даҽаӡәгьы имаӡам уи. Азыхәқәа ирымаӡам. Ҳа ҳҟынтә ирганы, иахьеиланхоз шьҭыркаазар ҟалоит, аха иҵабыргуп, Аԥсны еиқәымхаӡеит, ҩыза ҳамаӡам. Иацырҳәо ԥсышәоуп. Арӷызра, иара ацкәашара, уимоу абри акәашара аҟынгьы аԥсуаа Аԥсны иеиқәхаз ҳҟын иаанымхаӡеит. Иҟалап, уи хәыҷык иаҳа иуадаҩызу сыздыруам, аха мамзаргьы хаз-хазы абри араионла дара рхатә ҷыдарақәа шрымоу еиԥш, ҷыданы ирыманы, ҵабалаа рыкәашара акәзаргь сыздыруам, ҳа ҳҟын иҟаӡам, еиқәымхаӡеит. Уи инаҷыданы, иаҳҳәап, еиуеиԥшым аныҳәақәа анымҩаԥыргоз, иаҳҳәап, ажәытәӡатәи аҳәамҭақәа рҟынтәи ишаауа еиԥш, Ӡиуоу, иаҳҳәап, ақәа аурц анырҭахыз, имҩаԥыргоз аныҳәара Ӡиуоугьы убригьы ҷыдарақәак ҳазааҭгылап. Уи сақәымшәаӡеит, Ӡиуоу анымҩаԥыргоз, аха зынӡаск еиԥшуп. Хәышықәсаҟа раԥхьа ҳаныҟаз, ашоура бааԥсны иҟан, 40 раҵкысгьы ашоура бааԥс ыҟан, хәылбыҽхак аубыхқәеи аԥсуаа ахьеиланхоз ҳнеин, адәаҿы ҳаштәаз, Ӡиуоу жәдыруам ҳәа зҵаара анысҳәа, дыччан, ишԥаҟаҳамҵоз, ҳанхәыҷқәаз акьанџьа еилаҳәаны иганы амшын иалаҳажьуан, аӡы иалаҳажьуан, мамзаргьы аамысҭак, ма маршьанԥҳак, мамзаргьы аамысҭа жәлак змоу, убри деилаҳәон, убри дыршәны аӡы далаҳажьуан. Иҵабыргыҵәҟьан ақәа ауан ҳәа. Аҳампалқәа ҟаҳҵон, ашә агәылаҵан, уи ҳшон, ус еиԥш ҳныҳәон ҳәа. Аҽада дақәдыртәозма? Аҽада смаҳаит, аҽыҳәа акәын, ма иҟалап агәыжь дақәдыртәозаргьы. Аиеи, уи ианнеилак, ларгьы илдыруан, аха аӡы даларыжьыр акәын. Убри, убра ҳа ҳаштәаз иаарҳәеит, амш цәгьахан, аҩны ҳаҩнанацалеит. Убри Ӡиуоу ашәа анырҳәа. Ӡиуоу ашәа цқьа исзанымҵит, шәааит ҽазнык иаҳҳәап, аҩны ҳаныҩнала, ақәа хкәеит. Сааҭк аҟара ӡит. Аҳәара ҳалаган, дырҩегьых ақәа ауеит. Даргьы ччеит, саргьы ус еиԥш, абри иҟалап џьара шьҭрак, доуҳатә мчык ыҟазар ҳәа, ус еиԥш изысыԥхьаӡеит. Иҵабыргны иҟаҵәҟьоуп уи. Уи аԥсуаа ирымами, араҟагьы ирҳәоит, адаӷь ушьыр амш цәгьа иатәуп ҳәа уаҟагьы ирҳәоит. Ахәраҭә ҳәа зшьапы ԥызҟаз, убри аиха наччуа аҳәызба абас ахәы ма инықәшьуа, аҭәҳәа рҳәон, инаҭәҳәон, иӷьон, ахьаа атәон ҳәа иԥхьаӡан. Иаҳҳәап, ажәақәа шәгәалашәозар. Ажәақәа хәыҷык саҿахар ҳәа сшәоит, уи даргьы маҷӡам, аха иԥсышәоуп. Аԥсны иҟоу џьара-џьара ҭырқәшәала иҟақәоуп, џьара-џьара иузеилымкаауа ыҟоуп, еихаҭә ҳәа суҭәҳәоит, сыԥсыԥ џьбароуп, хьаа хысҽит, исхәышәтәит ҳәа ҟәындҟәындла иҳәо, уи сара имаҷноуп ишысҳәо, даҿаҭәҳәон, урҭқәа еиқәхеит. Еихарҭәҳәа цаҭәҳәан хыҵҟьеит, хыҵ цаҭәҳәан еихарҭәҳәа хыҵҟьеит. Ус даԥхьа. Ус даԥхьа. Аӡәы ишьапы шԥарҳәо иԥиҟало? Ас иааԥиҟараны, еихарҭәҳәа цаҭәҳәеит, еихарҭәҳәа хыҵҟьеит, џырҭәҳәа цаҭәҳәеит, џырҭәҳәа хыҵҟьеит. Аҳа, хынтә илҳәозма? Хынтә илҳәон. Хынтә. Бжьынтә акәын. Хынтә илҳәон, бжьынтә илҳәон. Аҳа. Уи иахьӡу нас ахәраҭәҳәа аума? Ахәрашәа. Ахәраҭәҳәа. Ахәрашәа бзиан иаан. Уи аӡә данырхәлаки, абыржә еиԥш адохҭырқәа ҟаӡамызт, уаха шаанӡа ашәра ахәрашәа ҳәа ирхаҵон. Акызаҵәык исызгәамҭаз, иаҳҳәап, ақыҭақәа рҟны арахә ахьырзаным акәу сыздырам, арахә абна ианылахалак аҭәҳәа Ҭырқәтәыла исзанымҵаӡеит. Уи еиуеиԥшым ыҟоуп Аԥсны, амыркатыл ҿаҳәаны, мамзаргьы аҟәардә ашьапы аарҳәны, ишьаҳаушәа ҟаҵаны, ус еиԥш. Уа иқәымхаӡеит, избанзар хәыҷ-хәыҷы инаскьеит, ақыҭақәа рҟынгьы арахә шьҭа ирзанӡам азыҳәа, иҟалап анкьа. Иҟаҳҵон егьун рҳәоит, аха ажәақәа ргәалашәаны исзанымҵаӡеит. Даҽакы, иахьа Аԥсны, иаҳҳәап, уарла-шәарла акәымзар ирхашҭхьоу, аха Ҭырқәтәыла иқәхаз ыҟоуп, ахдырлаз ҳәа. Ахдырлаз, ну, еиуеиԥшымкәа ирҳәоит, ааԥын азыҳәа иҟалоит, шьоукы иааҭырҟьаны ирҳәоит, ма ифба иақәшәон ҳәа. Шьоукы ирҳәоит, хәиҵегь инаскьан ҳәа. Аха иаҳараӡакгьы ирҳәо абри быӷьпатын, быӷьпатын азоуп. Ишԥаҟарҵоз, сан акәакәарқәа ҟалҵон, дныҳәон, ауаргьала кнаҳауан, ашәқәа кнаҳан абри ауаргьала ианҵаны хаԥыцла иацҳан изфо ҳәа ахәыҷқәа хәмаруан. Мамзаргьы хдырлаз аҽны, ауха, уаҵәы хдырлазны иахьеиԥш, аџьымшьы ауҭра инҭалан ихырҵәон, арахәыцқәа рхәыцла иҿарҳәон, иаԥшуан, акы сыԥсҭазаара зеиԥшроу бзиахозар ҳәа ашкәакәа ахарҵон, егьи сыԥсҭазаара еиқәаҵәахозар абри изызҳаз, абзиа изҳазар, о, аԥсҭазаара бзиа соуит ҳәа иԥхьаӡа. Абри ушьҭа иаҳа абни аԥсылман дин аҽарӷәӷәеит, зегьы ҩраԥхьара рҵеит, ирыдыркылт акәымзар, ақыҭа рҟны иунханаҵы аҭырқәшәа зынӡаск ирыздырӡомызт, аԥсуа бызшәа мацара акәын, ҳаԥсшәа мацара акәын ирдыруаз, убри аҟынтә еиқәхеит ҳәа рҳәоит, абри ахәыҷқәа ҿыц ины шьҭа ныҟәара далагарын, иқәнаган, аха дзымныҟәт ҳәа анырыԥхьаӡоз, Аԥсны иҟарҵо аныҳәагатә убра иҟарҵон. Ну, џьара иҩашьан, иаҳҳәап, аглахьа ҳәа зҳәақәаз ыҟоуп, џьарак-ҩыџьарак, уи нас аԥҳәыс ахшара зауз лныҳәароуп иаҵанакуа, аха абни ачашә ӡаны ахәыҷы дныларгылан, ахәыҷқәа ирыԥхьан еимажәиргар иаразнак. Нас абри шьапы дақәиҭуп ҳәа ирыԥхьаӡо. Шьапы дақәиҭуп, ашьхәа ԥҟара ҳәагьы рҳәоит Аԥсны. Уи еиқәхеит, уи џьара-џьара ақыҭак ҿахақәак рҟны макьанагьы имҩаԥызго ыҟоуп. Ишԥаҟашәҵоз? Имныҟәаз уҳәеит. Аи. Имныҟәаз ахәыҷы аглахьа ҳәа иныҳәаны мгьал ҟарҵон. Аҳа. Амгьал днақәыргыланы, амгьал ааԥҟаны дныҟәеит, ари зшаз, ари зҿаҵаз, ари изфо зегьы ҳәаны, иныҟәо ахәыҷқәа ирҿарҵоит, иршауеит. Аҳа. Уи ала иара ихәыҷгьы анцәа дицхраат, дныҟәашьа. Нас ҩымш рышьҭахь дныҟәоит, шьҭа уи ҟаҳҵан дныҟәеит. Уи ианақәшәалак, изымныҟәоз. Аглахьа ахьӡуп. Аглахьа. Иныҳәода, иҟазҵода, аԥҳәыс лакәу? Ианду, иабду. Ианду, иабду. Ианду, иабду. Уи иаҳабыс ирымоу ахәыҷы иҭаацәа, иҭынхацәа изаны арҭ иаарҵо ахәы зеиԥшроу. Симде, дынала дмысааицзар, амилаҭ еизган ирҿеиҵоит, диржәуеит, шьҭа аглахьа ҟаҳҵоит рҳәоит. Аи. Иухьӡ иаҟамзаргьы, мгьалк ааҵаны, иабду, ианду иааныҳәаны, дныҟәоит. Ахәыҷы дықәдыргылома? Ахәыҷы убри днақәыргыланы иааԥырҟоит амгьал. Аҳа. Иарбан мшу? Ахәаша. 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 Уи ажәытәқәа, уи ҟарҵаӡом, инҵәеит. Аи, ҟарҵон анкьа. Ажәытәқәа, шықәса 60 раԥхьа, шықәса 40 раԥхьа ҟалан. Банаџьалбеит, ари ахәыҷы глахакгьы изаашәымҵази, дызымныҟәази. Аҳа. Нас Имцәажәоз, дымцәажәаӡеит. Данымцәажәалак, ахәыҷы, банаџьалбеит, ари ҿыҭхьак ааҟаҵаны, изгу ихы иаакәыршаны, ахәыҷы иааикәыршаны, иаашәшарны, иҿы азыҳәаны дымцәажәарыз. Цәажәарыз. Ус, егьаҩ, ус рҳәо. Аха ишԥаҟарҵоз, иҟарҵоз? Аини, уигьы хәык ԥхьик ааҟаҵаны, ахәыҷы абас иааикәыршаны, Иаахы иакәыхшан. Ахәыҷы иаакәыхшаны, абри ицәажәара иазеиӷьхааит. Анцәа ари иҿгьы иҳәо иԥигалааит, аҿацәагәыӡа иауааит. Ишԥакәу? Аҿацәагәыӡа иауааит. Аҿацәа. Ани, аҿацәа, иани. Аҿацәагәыӡа. Аҿацәагәыӡа, иани. Ииҳәаша иҿашәааит. Иҿашәааит, иани. Аҿацәагәыӡа. Ани, ихцәажәааны, дихныҳәааны, аԥсышәала, ҭырқәшәала дихныҳәааны, иан илдыруала, ианду илдыруала, дихныҳәааны, уи иаҟалҵаз ахәы лшо. Уигьы ныҳәоуп. Уимоу, Аԥснынтә иргаз аҟәыдырԥара убри ианысҵеит, ҩбала, хԥала абри иаанаго, аха абрахь ихазар, ашьапы абрахь ихазар, абри абас иҟазар ҳәа, Хәырхәмал ԥҳауп ԥҳәыск, аҟәыд сықәԥсы ҳәа ласҳәан, иара аҟәыд анҵашьа, аҟәыд аԥшышьа збарц азыҳәа. Санду рыцҳа иҟалҵон, лҳәеит, убрантәи исҵеит ҳәа. Аԥсны иҳаман. Иахьагьы иҟазар ҟалап, аха Аԥсны сара шамахамзар исыздырӡом, Аԥсны иаҳараӡак акаҳуа иаԥшуеит, иаҳараӡак амаца ақәрыԥсоит, мамзаргьы ажәшәаҟьа. Уигьы шьҭа инаскьо иалагеит аԥсуаа иаҳтәқәаз. Ажәшәаҟьагьы аԥшуан убраҟагьы, арбаӷь ажәшәаҟьеи, ацә ашьтәа ажәшәаҟьеи. Арцна ажәшәаҟьа ианнаҵаӡом, избанзар, саҭамыз, арцна тәоуп иахьыннаҵо, арбаӷь аҟны ианнаҵаӡом, арбаӷь иара иаҳәоит ҳәа. Амни арбаӷь аҿаҭабжьы заҳауаз ыҟан, заҳауаз ыҟан, убри илзыргоз ыҟан. Убри ала акәын, Ҭырқәтәыла ианҵам макьана акырӡа ауп. Уаха ҳазлацәажәоз зҵаара дууп. Шәгәы ишԥаанаго, уаҵәтәи амш азыҳәаны афольклор аҷыдарақәа рыҭҵаара иабаҳахәо? Мамзаргьы ҽакала ҳәа иҭҵаатәума? Хымԥада, ари афольклор аԥсуа жәлар ҳдоуҳатә беиара зегьы аазырԥшуоуп. Хымԥада, уи иҭҵаатәуп, иаҳцәыӡыз сгәы иалоуп, иахьа иҳамоугь маҷӡам, иахьа иҿиоугь ыҟоуп. Убырҭ зегьы-зегьы ҳара ҳаԥсуа жәлар рышьақәзырӷәӷәо, хатә милаҭны, хатә бызшәаны, хатә дунеик змоу шракәу шьақәнарӷәӷәоит. Дхәыҷы, дду, дарбанзаалакгьы ҳара иҳуалуп, ажәытә пату ақәымҵар, аҿатә башоуп. Амни ажәла аанрыжьуеит, аџьықәреи аԥшыжәла, аҟәыдыжәла игылоу еиӷьхап ҳәа. Убырҭ иахьа еизаҳамгар, уаҵәтәи аиуа абиԥара, амни аинтернет, ателехәаԥшра, арадио, иарбанзаалакгьы, Европатәи, мамзаргьы егьырҭ ажәларқәа рҟынтә иаауа ацәқәырԥа ҳаҵәахыр алшоит. Ҳара ҳаҩныҵҟа амни иҳамоу ҳа ҳҷыдара, ҳхаҿра еиқәзырхо ҳбызшәеи, ҳбызшәала иаҳҳәо ҳдоуҳатә беиароуп. Уи иаҭахуп, хымԥада, ус еиԥш, уи ада ҳара жәларыкны ҳзышьақәгылац. Философк иҩуан зны, зфольклор хьысҳахаз ажәлар рҭоурых ацәшәаара иаҿуп ҳәа. Иҭабуп уахатәи ҳаиҿцәажәаразы, ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит шәаԥхьаҟа. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.